Hefyd, ni wedi dechrau ar gyfres o gystadlaethau'r pencampwriaethau. Yr amrywiol rai o'r un cyntaf sydd gyda ni fan hyn yw'r bridiau brodorol yr ucheldir. A dyna sy'n cael ei ystyried tu ôl i ni nawr. Ond gyda fi fan hyn, mae Jane Thomas, fferm Bryn Gwyn, Hendi Gwyn ar Daf. Croeso ato ni. Diolch yn fawr i chi. A dim ond jyst wedi wneud i, achos athrawes i chi. Ie, dim ond jyst wedi wneud i neithwr nhw ni wedi wneud. Wedi dod lan ar ôl i'r ysgol gai. A wedi wneud lan amdani, peth o ffecso. Yn barod ar gyfer pnawn y pencampwriaethau. Arbennig, wel, mae sioe arbennig wedi fod fa fi'n credu. Mae'r cystadlaethau yn uchel iawn, mae'r safon wrth gwrs yn uchel iawn o hyd. Yn y gystadleuaeth yma, wrth gwrs, ni'n edrych ar fridiau yr ucheldir. Ac os ddewn ni ddechrau'r pen agosa ato ni fan hyn, ni'n dechrau gyda'r bridiau cynhenid Cymreig hefyd, yr defaid mynydd. Mae wedi fod yn onest, dwi ddim yn gwybod lot fawr amdano rein. Wrth gwrs, maen nhw gyd yn defaid Cymraeg, y mynyddoedd rein yn y dechrau fan hyn. Ie, y pedigree dyn ni i ddechrau. Pedigree, wrth gwrs, a maen nhw gyd ar un weddau sy'n arbennig iddi nhw hunain. A mae'r beirniad wedi edrych am hwnna wrth i roi nhw mewn i'r championships. Mae'r ein i gyd yn champions of champions. A nesa lawr, mae dyn ni ddoi ddafad mynydd Gymreig fan hyn. Y pedigree ddechrau, wedyn y ddiadell fynydd. Tad a merch yn gystadlu fan hyn, yn erbyn i gilydd, digwydd bod. Hwna'n neis i weld, yn diwedd, neis i weld bod teuluodd yn dod at ei gilydd ac yn cefnogi gilydd a mae'r llaeth yn cystadlu yn erbyn i gilydd hefyd. A wedyn, symud lawr at y ddafad mynydd De Cymru, wedyn bryniau Ceri wrth gwrs. Na, mae hwnna'n ddafad smart iawn yn diwedd un Ceri. Mae'n gallu dangos hunan yn dda, mae'n fframyn fawr a yn edrychwch arna i yn diwedd. Yn hyfryd iawn. Sefyll yn gadar. Odi, sefyll yn gadar ac yn enjoyo'r camera shot yn diwedd. A ti'n ofyn mwyaf camera. Ydy. A mae'r beirniad yn gweithio trwy'r grŵp yma. 16 o fridiau i gyd yn castadlu yn erbyn i gilydd. A'r beirniad, Albanwr yw e, ond Albanwr sy'n gyfarwydd i chi, Herbie Kennedy. Herbie Kennedy. Dwi'n nabod Herbie yn dda. Mae Herbie yn reiddiol yn dod o'r Iwerddon a wedi symud i fyw yn orllewin ar Alban. A mae'n dipyn o gymeriad a'n deall i ddefyd a wedi bod yn cneifiwr Benny Camp hefyd, wedi bod yn beirniadu cneifiwr a chymod mae'n uchel ei barch yn y byd defyd. Mae'n neud i ffordd trwy'r 16 yma yn y gystadleuaeth. Mae'n syndod o sydyn ar gyfer i olwg cyntaf fe. Mae'n checo'r defyd, checo'r danedd, mae hwnna'n bwysig, mae'n checo'r cefed, checo'r loen. Wrth gwrs mae'r rhain i gyd... Pethau sylfaenol, ond wrth gwrs mae'r rhain wedi cael i beirniadu cyn dod fan hyn. Rhain yw'r crem de la crem, yn dyfe, chi'n gwybod, mater o barn mewn ffordd. Yn sicr, a barn y beirniad fydd i. A na ni, mae'r chefiot tiroedd y gogledd wedi mynd â hi. Albanwr yn gwobrwyo Albanwr yn y dosbarth yma. A wedyn y Ceri Hill yn ail. Cyflwyno'r Rosettes wedi cael y sash. A mae yna wen, bodlon, boddhaol iawn wrth i fod gyda'r penderfyniad yna. Cytuno gyda i gyd Albanwr e. Cerdded draw ni mewn i gael sgwrs gyda ge. Great congratulations to you. Thank you very much, yeah. Worth the journey down here. Oh, yeah, definitely. And to be awarded by, well, a fellow Scotsman by now. I know he comes from Ireland, but he now lives in your part of the world. Yeah, no, that's good. That's very good, isn't it? Couldn't be happier. There we go then. Wel, diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi.